Онтон бэйэм буоллаҕына мин Арсен Сергеевич үлэтин бу Дьокуускай куоракка кэлиэҕиттэн чахчы үчүгэй куруппут сэргэхсийдэ диэхиний. Чахчы. Вообще социальнай да өттүгэр. Сөп кини билэн наһаа туох таһымнаах киһи диэбэт. Ынырык өйдөөх киһи, ынырык дириҥник толкуйдуур, бэккэ ыраҥалыыр, ынырык үчүгэйдик ырытар. Онон тугун ол ырыппытын уонна тугу өйдүү тугу өйдүү сылдьарын, туох толкуйдааҕын дьоҥҥо ынырык үчүгэйдик тиэрдэр саҥаран дии. Ону миэхэ итиннэ кини бу дьоҕус куоракка оҥорбута бу сэргэхсиппитэ дии. Хайдах эрэ барыта дык гына дьон аҥардас тугунан да көрүөххэ. Мин ол суол туппутун, дьиэлэр тутуллубуттарын, детсад, оскуола боппуруоһа быһаарыллыбытын этэ да барбаппын. Сөп мин тугу көрөбүн? Дьон эрдэ били маннык бу сылдьар били настроениета матта дии. Дьокуускай куорат иһигэр настроение тупсубута лахчахчы көстөрбүт дии. Хайдах эрэ барыта Дьокуускай куорат туһугар кырдьыктыы хас биирдии киһи кыһаллар киһи элбээтэ батта. Саамай сүрүнэ дьон куоракка сыһыана уларыйбыта мин анахпар икки ынырык улахан ситиһии Олор дьон куоратын таптыыр буолбута. Дьон бэйэтин дьиэтигэр сыһыана уларыйбыта. Кырдьыктыы бу мин дьиэм диэн өйдөбүл кэлбитэ буолар. Ити мин анахпар саамай улахан ситиһии. Александр Александрович Сан Саныч туһунан кэпсэтэр буоллахпытына, бу куоракка холобура Айсен Сергеевич Конечно, туох глава города буолла. Город кини оҕотоон үлэлээбэтэх буолла. Ким командалаах буолла. Ону мин бэйэм ис сүрэхпиттэн өйдүүрүм диэн холоро ити Сан Саныч ол команда биир тутаах киһитэ. Тутаах киһи. Ол иһин буоллаана холобура билиҥҥи кэмҥэ бу куорат баһылыгынан холобура команда киһитэ. Ити бу барытын өрө көтөхпүт киһитэ холобура бу баһылык буолара куорат баһылыга буолара да уонна бу республика уонна куорат биир идея туһугар да биир сыал туһугар эмиэ итинник маннык бэйэ-бэйэни кытары били маннык бииргэ үлэлэһэр маннык тэҥҥэ дыгдас гынара миэхэ наппар итиннэ уру-уруккаттан биһиэхэ хаһан да буолбатах түгэн буолар диэн бу Дьокуускай куорат диэн Саха сирин саамай сүрүн куората буолла киин куората Дьокуускай куорат таһымыттан бүтүн республика таһыма мен наһаа тутулуктаах ол иһин буолан миэхэ наппар ити взаимодействие ити Бэйэ-бэйэни кытта чугас алтыһан үлэлиһии холобура түргэнник хайдарбытыгар уонна бу хайдыы түргэнник кэлэригэр ынырык бэйэтин суолталаах тугун уруо диэханын ынырык күүстээх буолар. Депутаттар халаяччыларын ити председателлэрин быһыытынан холору үлэлээбит эти куораты ис-иһиттэн билэр бу. Хас биирдии проблематын, хас биирдии ханна туох оҥоһуллубатаҕын, туох оҥоһуллуохтааҕын Холобура, ыытыллыбыт политиканы туора хотон баран саҥа политиканы оҥорбокко, ол политиканы хайдах салгыахтааҕын, биир туох уопсай сылга тиийиэхтээхпитин ис-иһигэр буола сылдьар киһи буолар. Барытын чопчу билэ сылдьар киһи. Чуолкайдык билэ сылдьар киһи. Киһи чахчы итэҕэйэн туран бу Сан Саныч бу Дьокуускай куорат баһылыга буолуохтаах, ону кини буоллаҕына чахчы бу салгыы маннык сайдан үчүгэй баатыр биир тэтиминэн баран иһэхпит диэн лично мин итэҕэйэбин. Ол иһин.